Usted siga trabajando normal, que yo... Procesadores, individual, panel central, resistencia y cargador, transistores, cristales y bobinas. Oye, algunas resistencias y estas como las Con los diodos que están a los lados. Con los diodos que están a los lados. Pero eso no se puede medir directamente a eso. Lamento mucho. Me da mucha tristeza usar el gas porque no quería. Yo también, no veo nada. 042-301-511, 025-129-662. Inscripciones abiertas.